haki miya mela ura amsayo khoroksa Tiprajwk no wansa ukluk busak tangmani bagai Tiprasa rok amono nugi tongui manjakliya Swprak laikya mar khai haki last ke police tai army rok phaiye bono banchirui tlangkha pura mar kha last ke tangjakha ulong kai police rok tlangai bono ambulance by hospital tlangi thangjaka haike omono nugui tomo srungjana chini Tiprasa rok omo kahamda hameda nor komeni bisingti ke sahar mano haki Tiprasa rok tabuk tungphlajak tuma male kwbangma Tiprajwk rok wansa rok bai non ST rok bai kaijagui relation tonglai photo rok post khlaili amo social media o dili nugui Tiprasa rok ni tabu bokhrogo belai khene jolimung phajak tuma hamale nung do phano narngna bagui choba khalai tongle Tiprasa rok ni bukhawo tabu Tiprasa sikla rok ni bukhawo do phano bainani kirjaki belekhe wana cinta hamjak ngai nang o jorao se Tiprajwk rok kwbangma kubuni bosong bai andike yakrom laijak kaijak laijak relation tonglai photo post khalai nuka ka ba joli nai blei hake amono oje miyang mani hangrai mela wo amo kuno jati koto klanya je thangya haisi hake amono kasa kani wansa rok ni news nungmani belai kheno chaya kai chini Tiprasa rok no saja anga koktuma hake news channel ni mung salia baksa bok sunorok saimang kai norong saiman chiri hake Tiprasa rok jibono puila jati koto ngya boni borok ngmani poreche chini borok rok ngo toma hamale chini Tiprajwk rok kwbangma boni borok ba kaijagi tongmani norok nugino tongna social media ni bisingtui sajakai tebo se ngo nung tabuk sadi Tiprajwk rok kwbangma bongni borok haiko wansa rok bai kaijagi tongbai kyanai haike tebo se bangnai tebo se social media o daily 4-5 ta haino post khlaijak direct no borok no post khlaio amti hai nugnai haike norok amono tamo sanai sawi bose tebo bari tong ngakai tamo se khlaina hino jeng all leader hanjana rok Tiprasa leader hanjana rok kwbangma kok sawo Tiprajwk rok kuboni bosong bai kaijak ka hai khainai irai khainai hini khorsa khorokni sawo haipano tabuk khai mungsa kok salia hake chini te kaisa channel katal ajaga bo norok kwbangma informative video naimanai nangthai TV hake channel subscribe khlai tondi te bell icon click khadi ajaga bo katal video danan bagai please support khlai di amos bell icon channel katal ko ajaga haino ajaga bo tebo katal video informative video naimanai link description no hake omiyani kok tuma hangrai mela wo mela gorov amchai phasing Tiprajwk no wansa khoroksa romani bagai kwbangma Tiprasa lukuro sikla yotro joli jagai Swprak laikya hake Swprak laimani yagulo bo kwbangma dukan rok nostong baikya haipano bongni thamchi paya tama hamale chini Tiprasa rok chini Tiprajwk rok norok jotono saimana angta singbo saka a kubuni bosongbai kaijangmani kubuni bosongbai relation tongmani hake amono tongphla jaga Tiprasa rok hake amo kahamda hamya norok komeni bisingtike sahori manu hake jotono no tongthok hangrai kaham krungke awangsawi tongbadi khulumbai ke jotono no kaham krung tongbadi Tiprasa joto thansa tongbadi o video no chajaka like ridi te channel no subscribe khlainani tap pokdi bell icon click khainani bu tap pokdi jotono no haina haitasa khulumbai ke kaham tongbadi hambai